Kierowca! Puściliśmy między siebie Jonasza i Fitch nie żyje! McManus, opanuj się! Kierowca, kierunek wioska! Dotarczaj się, artyleria! Działo zniszczone, jazda! Podnił, naprzód!
Poszlijmy ją do diabła! Trafiliśmy! No i jeden KM mniej! Dorwaliśmy ich! To działa! Poszli do piachu! Niemiecki czołg! Zbliża się! Uwaga na to działo! Uwaga na działo polowe! A kto ich uciszy? I co wyrwali? Cholera, co to było? Oczyścić most z niemieckich obrońców! Piechota, wycośmy ją! Chyba już! No to dawaj gazu! Znów płocko! Gazu! Edward! Zabierz nas z tego błota! Czekali na nas! Cholera! Nie ma przyczepności! Odepchnijmy ich, chłopaki! Zostawcie bez! Ale brak przyczepności nie panuje! Chodźcie! No chodźcie! Richard? Tak jest! Come on! Oszalałeś wszystkich! Chcesz nas pozabijać! Edward, uważaj na tobą! Edward! Wypuść tego gołębia! To jest rozkaz, synu! Czy ty mnie zrozumiałeś?
pola walki. To Townsend! Zadanie ogniowe! 4, 1, 4, 2, 3. Ładuj! Zaraz walnie, chłopaki. Dobrze mi się z wami służyło.